Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fuller ba Buletin Ukas Iban 3 Mei 2021. Batang berita, pengelekai pandemik COVID-19 ba selampur dunya nyengkaum di Sarawak nekul pengawa ngaga projek perintah. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, mayuh projek tejanggal ketegal ngira pengelikun orang gawa. Begitulah juga keadaan pelaksanaan projek-projek. Di negeri Sarawak ini, projek-projek yang dibiayai oleh kerajaan persekutuan, projek rakyat yang dibiayai oleh kerajaan negeri, projek di bawah RTP dan ada juga sebahagiannya di bawah MRP. Banyak yang tergendala. Banyak yang tergendala. Kadang-kadang ada setengah mereka yang tidak ada modal lain untuk nak memanjangkan agenda politiknya. Mereka kata, wah, kerajaan ini tidak mengutarakan janji. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nyuaka geran projek mit menua pesisir MRP di Lawas kemari. Datuk Amar Awang Tengah ti mega Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Sari madah, ukai semina nya mayuh mega kompeni diatu suntuk orang gawa, suntuk kereban dikena ngaga projek enggau penanggul ba pekara perengka pengangkut. Penusah nya, ku iya, balat agi diasaika laban tebal agi projek ke digaga endang bepanggai ari orang gawa peranak menua bukai. Iya madah mensia mayuh di Lawas tau beambi ulih ari pekara tu alai sida tau minta kereja ngisi pengawa puang ba kompeni ke suntuk orang gawa lebih agi ba projek perintah. Program nyuaka bubur lambuk ti diatur Pertubuhan Belia Kebangsaan Bersatu Sarawak, Seberkas, Pampang Batu Kawah di Saup Parti Gerempung nya ari Kampung Sinar Budi Lama, Kampung Sinar Budi Baru enggau Kampung Tengah Sungai kemari. Menteri Kaunsil Kandang Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak ti mega ADUN Batu Kawah, Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian madah, 500 kambut bubur ari Seberkas nya disadung ngagai peranak ba genturung pendiau dia. Ku iya nerang, tuju program nya dikena negutka agi kaul sida ke diau ba endur nya maya bulan Ramadan tu. Okay, I want to banyak terima kasih untuk Seberkas Batu Kawah, Cawangan Batu Kawah, which has three units, Sinar Budi Baru, Sinar Budi Lama dan Kampung Tengah Sungai, for doing this very traditional Aidilfitri Ramadan type of activity, which is the Bubur Lambuk. And this year, because under the MCO, COVID-19, so we cannot do our usual way in which we involve a lot more people. But despite the fact that all the limitations and the adaptation, I am very grateful that the tradition continues. Iya madah munyi nya sepengudah program nyadung bubur di Dewan Sinar Budi Lama. Kelimpah ari nya, iya ngenataika jaku terima kasih ngagai Seberkas ti udah ngemujurka program sehari nya. Berita nangkan ke tu, naka 2 Mei 2021 sitak Miri udah ngerikut 12 kluster aktif. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak ti mega Menteri Megai Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin madah, ari penyampau nya 6 kluster nyadi ba endur gawa, 3 kluster palan pelajar enggau 3 kluster aktiviti rama. Ba penerang media sehari tu tadi udah ti betuai ke aum JPBB Miri nengah aplikasyen Zoom, ku iya madah, kluster Sains Bakam, kluster Jalan Agama, kluster Air Padang enggau kluster Long Jegan iya nya kluster ke pemadu baru dalam timpuh nya. Nama ke nya, Datuk Lee mega madah naka kemari Opis Kaunsil Mengeri Miri, MBM, udah meresa 648 bengkah endur di Pelilih Miri ti mungkur 28 buah supermarket, 531 kedai makai, 36 orang bedaja, 40 palan bedagang enggau 13 palan bedaja. Semua penyampau kompaun ti udah dipansut ke dalam kandang 26 April nyentuk 2 Mei 2021 iya nya bisi 9 iti. Polis Diraja Malaysia PDRM belak ngerikut ke dalam timpuh 25 April nyentuk 1 Mei 2021, enam buah balai polis di Miri udah nerima 7,688 permit polis alai ari penyampau nya 528 endak dikemendarka enggau 7,610 dikemendarka. Pengawa ngempang jalai SJR ngerikut 11,076 perengka pengangkut udah diperesa 214 buah dipinta nikal baru kelimpah 10 iti saman trafik dipansut ke ketegal macam bengkah penyalah. Berita di Daro, projek ngemesai ke Sungai Iran di Kampung Badong Daro dipelabak ketembu Julai 2021. Projek perintah negeri nya dikemendar ke Kepala Menteri Sarawak, Datuk Petinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg enggau ungkus belanja RM255,150 lalu dah berengkah digagak kena 14 April 2021. Sungai Iran majak mit lalu ngenatai ke penanggul ngagai orang berikan ia ke endang betengah ke sungainya. Kepala Menteri Maya Pengerami berjadi ke Tukun Tiruan Bak Daro sebedau tu ngemendar ke projeknya digagak bepun hari ngira pengelantang orang berikan di menuanya. Berita diteruskan di Serikai. Projek ngemanah ke tujuh batang jalai di Sitak Dun Repuk dia tu udah tembu lalu ngelantang ke pejalai mensia mayuh bak genturung pendiau dia. Projek kedigagak Upis Kaunsil Pelilih Serikai MDS nyak baka kedian ketu. Adun Repuk Datuk Sri Huang Tiong Si maya datai ngabas projeknya kemari mada, ba ia ia endang ngemerat ke pemansang rakyat lebih lagi ba projek ngagak jalai alun ke manah ungkup rakyat. Kelimpah harinya, maya tu ia megak madah ke MDS udah ngayan ke pengeransing diri ngemujur ke projek rakyat alai pengawak sidak endang besai reti ngagai rakyat. Ia ngarap ke bala kaunselor MDS datai bersama enggau rakyat mending ke peminta enggau penemu sidak ngambi pulai ke pemujur program pemansang negeri. Agi berita di Serikai. Tiap ikut mensia mayuh di pelilihnya dipinta meri kerjasama serta seruran nitih ke atur Operation Standard SOP nagang penglekai COVID-19. Adun Repuk Datuk Sri Huang Tiong Si Mada, dia tu pelilih Serikai udah berbaliknya di zon merah lalu rakyat anang ndak nitih ke SOP ke udah ditetap ke perintah. Ketegalnya mega ia minta mensia mayuh anang ndak ngeregister nama ngambil vaksin COVID-19 baik ke nengah Mai Sejahtera tau ke datai ngelawak klinik pengerai Serikai enggau Upis Pelilih Serikai. Maya ngabas program imunisasi COVID-19 menua renggat kedua Sitak Serikai kena hari 6 tu tadi, ia ngenatai ke jaku terima kasih ngagai Raban Terabai Menua, Raban Pengerja Pengawak Upis Pengerai, Seldadu enggau Polis ke udah bebenar berjalai ke pengawak besaup nagang penglekai penyakitnya. Bak berita program imunisasi COVID-19 menua renggat kedua di Stadium Perpaduan, Kuching sehari itu tadi, beberapa ikut sidak ke udah ngambil tucuk vaksin COVID-19, maya dirandau madah kediri lantang ati ngau program ke diatur perintahnya. Azhar Zaidil 48 tahun madah, tajak bak ia asai tucuk dos kedua tu bisik lain hari ke dulu subak, tang ia nadai ngasai ke pemedis bukai. Dos yang kedua yang saya terima pada hari ini mungkin ada lain sikit dari dos pertama lah. Waktu diinjek ada sakit sikit dari dos yang pertama. Dos yang pertama saya ada rasa apa-apa. Tapi dari segi keadaan ada okey sikit dari yang dos yang pertama. Dos pertama ya ada rasa dekat tengkuk lah. Dos yang kedua tu alhamdulillah lah saya ada rasa apa-apa. Kelimpah harinya, Dayang Normala Abang Yak Maya tu meri jakuk puji ngagai Raban Terabai Menua ti udah berjalai ke pengawak ngemujur ke programnya. Tugas layangan mereka sangat baik, sangat memuaskan hati. Kita rasa relax. Memang tidak tertekan, kita rasa relax. Maya berandau ngau Nazar Bujang, ia Arab amat mensia mayuh kebukai di Sarawak belak ndak bertinggal ngambil tucuk vaksinnya. Pun digalakkanlah semua rakyat terutama di Sarawak lah untuk ambil vaksin tu. And then sida pun apa progresnya ataupun perjalanan kelancarannya memang tip top lah. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban begulai aku Kristen Fowler ngau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.